Pagay mintay nga ro din iruging basa. Dito pagkasalitaan ni pagamit nga Myrna. Uh, Natay avid listener tayo kahapon lamang nakakonfine kano dito hospital na Batak. Get well son. Tata, kumpadre, arsan nyo kalasinaw. Sa gudahin ng rotisura. Dear Manong Nemy. Masansan nga mangmang ko Manong Nemy. Nga di karinagatan ka nung nga paset ti pa nagdesisyon ti may sa lalaki uno babae. Ket ti mang pili ti katakta ko na iti da ito nga biyag. Ti kunanda ti panakiasawa ket saan nga kas iti inapoy ano na pudot ket may iyulam. Ti panag-asawa ket saan nga kas laarwaten nga no isuot mo ket nuwadi ag plastar ket sukatan. Pwede ka nito. Nga nagkinari kayon, itirigat ka namay till death do us part. Iti imatang di Diyos kaniti tao. Marriage contract, nga awan ti renewal na. Nilayang patay di mabaling mamagsina ka na kayo. Namampayad the legal separation, annulment, at the divorcio. May maping kami nga nasken nagbidot ti may sa nga tao. At aping kami nga ditay amo nga pagdaaran dagiti mapasamak iti masangwanan. Aping nga santay nga denggen ti mamagbaga dagiti natataingan. Manong Nemy awan ti kunada awan tumuna ababawi no dikat adalata iti ududi. May sakmet kadagiti kang kanayon nga buibuya kada nga programa ket pinatas kumat ngem paladaw ken ka ti detalye ti pakasalitak ket kidawat ti panangurnos mo ken iting ka panangibasa. Tabarbarang met kunak no adda maited na nga adal pagsarmingan tibiyag wenno balaag kadagiti padang nga dumdungeg. Ngem sakbay ti amin kablawan kayo tinaragsak ken nagasat nga orasyon ita Nemars studio. Kas naman ta nga blawak dagiti so amin nga raway nga agbuy-buya iti dayto nga programa. Iti intero nga lubong. Nang naruna kadagiti OFWs dagiti kadaraan tayo nga addan agnanaed ka nagtrabaho ti sabali a pagilyan. Na naruna kayong ka Manong Nemy nga sikat itimon dito nga programa ken sikat imang tagbiag kadagiti pakasalitaan. Nembag nga oras tayo amin gagayem. Kastaman ganun Manong Nemy nga rugyak dito nga pakasalitaan. Dua Manong Nemy dagiti napinget iding agar aram kanyak. Idadak pa lang iti college. Rinogyan dag idin Manong Nemy asini nga. Idinisturbo. Ngayon saan kong impalubos Manong Nemy takunak. Agraduarak pa'y. Ken mangisuruak pa'y. Idagmasbasak pa lang iti college Manong Nemy ti kursok ng education. Ado digiti umayag paspasyar kanyak diti balay. Ado digiti umipos-ipos nga sumabat-sabat kanyak no dakit itrawar. Yung saan ko idangin kaskaso. Dolayang na kita nagpinget Manong Nemy ni Engineer Edwin kastamatan ka ni Architect Romel. Halos agpadpada da Manong Nemy ito yung profesyon. Di may sakon nga maestra. Nagsardang natin Manong Nemy di kiti gagangilaeng nga babaro nga umay mang pasyar kanyak itirabii. Gapot na may saksiguro nga maestra. Ado nga min di kita mabain nga agaram iti maestra Manong Nemy. Talugam nga kakabsat siyak tinauna siyak lang ti kakaysuna babae. Duwa di kiti adjek nga lalaki Manong Nemy. Duwa atawan ko idin nga may sursuro ididagdagan da kon da papakin ni mama amakiasawan. Gapot na kumanad naman nga madaan ti apu ko Manong Nemy. Kit kunak kadakwada, pa, ma. No makiasawa, siyempre, ipanaw nak dito, hindi baling nga asawa. Di yung man lang maiwanan na kita po ko yun, no adayo kas pagalikan, di pa kay kamangak. Palubos mo ka din nga ron, nga adayo, di pa kay kamangak. Tagano ko man engineer, ken tagano ni architect. May sa nga syudad, ti ayan tayo.
Ken, kidabam to kadakwada, na sinot kadakwada ti kayat mo, nga tibalayo kat dito lang asideg. Nalawamat na ito nga solar. No, ang balay kaya ka dito, like, habay ti balay ti pagbalayan niyo. Asino ngamin kadagiti doon ti kayat yo, papa. Abe ko mga pagsaludsudan. Nasinot iba't patig mo agad, isot ti ayatem, isot pa ki asawaam. No, ipat patig mo ka di isodang adwa. Saan mat nga nga mabalid, Myrna? May salang kadakwada ti pilya, maestra. Idin to tayo diagtimek ni Mama Manong Nemy. No siya ti si ka anak ko akit ni engineer. Ni Edwin? Baka kamali ka bakit? Kayat ko ani Romel na arkitek. Di kayo matgayam agpatpada ti. Pili, papa, mama, agduma kayo matgayam. Iso nga rod ngawan kaskan kang ang desisyon. No family background Manong Nemy di pagibasarak, agpadpada da. When? Gapot na gugwapo da. No may panggap iti bisyo Manong Nemy, awan tagsigsigarilyo kadakwada. Iso na laing ta. Siyempre ang maliklikan nga mudat uminom. Ngayon pakikisama lang siguro. Aglalalo no, agpadpada da nga kontraktor Manong Nemy. No kastang malpasan tiga. Sweldo, agiinom damat eh. Agpadpada damat Manong Nemy nga tikotse. Awan ti amok nga nobya, titunggal may sa kadakwada. Siyak na talaga Manong Nemy charjet da nga sawain. Anyat at kanyak, nga awan ti sabali. Na emaak ka no Manong Nemy. Napakumbaba. Kinadag ko na nga langak kano ti may nga martir. Hindi mapanak ag desisyon ng dimtengan tinituding nga desisyon ko Manong Nemy ni Edwin tinakluto. No penasakit, siyempre nga awaten Manong Nemy ni Romel, ti pa nakapaay na. Hindi magkakingkuha nang inaklon ko ni Edwin. It's okay. Kastamat ti madlaw ko hindi. Adada kay kahit mo ni Edwin ng siyak. Anyway, good luck ka na kayo. Idaw-dawat ko, Myrna, na naragsak to di bangunin niyo ang pamilya. Agamanak, arkitek. Romel, kanidaw-dawat ko met, nasabi ko matan, dumting tumitin tim, babae nga na ikariparakan ka. Kadagragsak kay tuntumet. Sabi ko ma. Kat siyempre di aklonek ni Edwin, Manong Nemy, kasta unay tiragsak na. Orela limag to. Orela. Nagriyaw, itiragsak na Manong Nemy. Nalalaingak ng engineer ng na architect sana ko na. Nga di mo na agundaway Manong Nemy, inarakop na. Di mo na agundaway kat inamalan na ang nanam di kiti bibig ko. Kamo dyanan na sweetheart. You're my own. Kukwakan. Sanikwakan. Kat saan kanto nga baybayan, saan kanto nga pagsangitin, awan di sa baling aramitin no ti mangipatigken ka, dungdunguin kanto, ay-ayaten kanto, kang kanayon data. Ani nga nagsamit, nagpintas, nagganas nga dinggandi kita abalikas Manong Nemy. Dungdunguin kanto, ay-ayaten kanto, itiagnanayon. Kalbasan tindem nga bulan, nga dan na kinawatan mi kini Edwin Manong Nemy. Natulagan ti kalay sa amin. Naisaganaan nga naimbag Manong Nemy, na siyempre adon ti ornong ni Edwin. Ket kunana, nga mangipatagder kam tuwan ng ti bukod mi nga balay. Insingasin ko asigod Manong Nemy ti abay ti balay mi. Imanukot met. Nitawa na ti pagsayatan na Manong Nemy ti awan ti saan ken kuana. Kaldawan ti kalay sa amin Manong Nemy. Kaslasaan nga dumket dagiti sakak iti karpet kabayatan nga agturong kami iti sangwanan ti altar. Ngano kita kiso na Manong Nemy nakaragragsak akasman ti ginaragsak ko. No talyawek dagiti mangbuybuya kada kami nga iti uneg ti simbaan nakaragragsak dagiti matada.
Uwain Manong Nemy. Gabuta dinteng de tang kakaldawan, iti panagmaymaysan ti puso, panagmaymaysan ti rikna, panagmaymaysan ti bagi, ken amin min, ken ni Edwin. Iti pasen seremonya Manong Nemy kaskasdi ngas lapelag tatapaw tiriknak iti nalaos nga ragsak. Reception kadidimtengen ti muna nga rabi siyempre inyawid nak iti balayda Manong Nemy. Mayatak manuno saan ngam talaga nga daytan din ito di nga rabi. Nga umuna parang isakot ko keng kuha na ti amin ko. Na panakelak Manong Nemy amangitad kan kuha na tibagik. Gamutawon sa bali, nga nagbalil nga lalaki di biyag ko na saan si Suna. Uhen, isuting karek nga muna kin maudinayat ko. Ni Edwin Manong Nemy. Jakmeten sinol sa ludsud kan kuha na no may kamanuak ang babae ti biyag na. Saan nga nasken pang sa ludsudag no anyat na palabas na. Tinasken Manong Nemy ti agdamaken ti masakbayan. Wen, nagmaharis rusas day nga nabii Manong Nemy namsek anak pagpag ti ado nga asog ka na ring eng iti silen. Wen Manong Nemy nagmaharis rusas day nga nabii. Kat sabi ko makinon ko na kitinakem ko. Tada ito ti pangrugyan ti ragsak ngagnanayon. Awan to umadig di dumteng nga saning iken sa ibek. Awan to kumati marik na kasakit ken ut-ut. No di ket pasig aragsak ken ganas Manong Nemy. Anandan ti irot ti arakop ni Edwin ken para dagiti bibig ken aprus na. Idi mapanaknakan na nga talaga nga virginak. Sana ka nagbindot nga nang ipatig ken ka, Myrna. You're the best. You're forever and ever. Oras siya ka doing. Sana ka nagbindot nga sikat pinilig. Gamot na sikat ipatpatik ko. Kaya sikat yamok kaman nakawat. Kan mang ipatpatig unay-unay kanya. Kaya ikarikan ka, Myrna. Ragsak tungag na nayon ti PARIKOT ka. Ikarik. Kadgaputa sa sideg Manong Nemy, tibalay mi iti eskwela pangisuruak. Nakalawas kami laing tibalayda, kalpasan na Manong Nemy. Insubalat mi na nagnaen ti sinong dapapakin ni mama ken nagdiwa kapsat ko. Sumrekak mapan mangisuro Manong Nemy, mapan metagtrabaho isuda. Sarungkaran na Manong Nemy, digiti proyekto na. Sapahin naman ti agawid Manong Nemy. Takay-kayat na, nga ayaban na laingan di kiti kakaduan ng uminom, iti arak, iti balay mi. Ngem ti agistambay da ng uminom, iti yan ti proyekto da. Hayat na nasawan Manong Nemy saan nga maladladaw nga agawid ti asawa. Adda nagpitpiti kiti saklot ko Manong Nemy, di rugyanan, nga batak na rin ti balay mi, iti amyananin ti family house mi. Siyempre, napimpintas, ti balay mi nga ti family house mi Manong Nemy. Engineer ko naman, ti aking balay. Dahil pa din ti balay mi Manong Nemy, di pas ngay ko ni Edwin Jr. Naragsak anatali na ay Manong Nemy, iti relasyon mi ti asawa. Aging ganad dan kami pa iti may kadua nga anak.
ni Dayan. Gusto na ti duwa, sweetheart? Ano ikan na tamay ni Abo Diyos ti may katlo din siya at sama minsan pa eh. Saan ka pa ilang papaligit, maestra? Engineer ti asawa. So nga, mabalinta ti mga ramid, mga ipatakder ti makungkuna nga family Christmas, family tree. Christmas, family tree nga ron. Nakanato ti silid dito yung balay. Hindi numanot bilang ti silid. Yan, master bedroom, guest room, sa manot ti bakante, iso, iti bilang ti anak na. Gadag pa iso, Manong Nemy. Nadang kampay ti may katlo nga anak. Kung nangar diri ko teachers ko, maestra, kang kanawin kamat agmang maternity leave. Ket, anang aron, pagsasaron numin tapno mamin pinsan tirigat. Tainto no ada dimtengen nga talo, gabot talon, son, palaygat ako, gustunan. Gabot talo kay kakabsat, iso nga talo ti anak mo. Adamat idin asawa Manong Nemy ni Junior nga Jack. Huwain Manong Nemy, hasta matang ni Juju. Eta, bali nagsasarunong kami matlahin Manong Nemy. Kada duwa nga tawin, tiba? Adadamat san sa gaysada nga putot Manong Nemy ni kakabsat ko. Yung baglagid din tanayabay, ti balay mi, kini Edwin, iti family house mi Manong Nemy. Yung kaaduan na, nga adda ni mama, dito'y balay mi. Huwain, kabuta. Iso nga ron, ti mga asikaso, kada kita apuko na. Pasarimat maban na sa rungkaran, di kita apuko da, Manong Nemy, kada kita ayan, di kita kakapsat ko. Hindi nagpaligay akon Manong Nemy, kabutad ng talungan anak mi. Ni Junior, ni Dayan, ni Jenny. Ne, kasla na po ko matintinteres ti asawak Manong Nemy nga makipagnaig kanya. No saan ko nga kawilan, saan nga makalagip. Sweetheart, bimao ka na. Ano nga bimao kay magbagam? Gabo ka dito saan na ko nga mapututan? So nga, nakurang yung interest mo? Saan nga dito, sweetheart? Nga dito. Ano nga ron? Dumakdakil di magastos, di ba? Ngati amon, di mapuputan, dumakdakil di kita anak ta. Nandaroon na dadanti high school o college. So nga masapol nga, dubliak, triplek nagtrabaho. Numabalin, pagrarapit na kiti awatek ng proyekto. Di mo unay. Gagani guide ko, agsalukan ka. Ang bali at agsusweldo akmet, manulat sweldo timestra. Kaaduan na nga loan, di ba? Ano deduction na no ka? Huwag nga ron. No saan nga engineer, na kontraktor, na asawak, na klamon. Awan ko mati nakasagana nga kauten iti bangko. No ada emergency. So nga, no ada digidi kong daway nga, maladawak nga gawid, amumdatan nga overtime. Yeah? Hawan ti pagdanagam siya. Iti bayagtan. Agtulturin ti managtalik ko ken kaidwin. Kapag tapat check, kan talaga mamatiyak. Nasisyak lang ti babae ti biyak mo. Ngam nagbaliw Manong Nemy ti anayas ti pamilyami. Dedi pagbutbut nga gidi nga maaramid, mapasamak, nga ramid ni Edwin, Manong Nemy. Nakalpasan nga nadaan kami talungan nak for how many years ti panagdandan nami. Adan da gidi mangipanpadamag kanyak. Nganda ka no sa bali nga babae ti biyag na. Nada mangibaga kanyak ti kasta Manong Nemy, okay lang. Sumangpet lakid di. Edad na lakid di amin nga masapsapulan na. Andi ako makanyak. Saan kay bagak matikas tanong ka, Manong Nemy? Noon pa mariknak na nasakit, iti kongkak. Nakasaksakit. Jack pa na imatangan, Jack pa na paniknikan,
nga makarik na akong di sakit. Anyan tulakid din na pudno, kaya maimatanga ka mismo. Nga ti lalaking ibatpateg ko, nangitalkak ti amin-amin, kat may turid na kaliputan, guliban, saktan. Nga malipatan nan, di kiti karina kanyak Manong Nemy. No kasta pagsasalita amin, ti may panggap itiga, panakikamalala, aramin din di kiti lalaki, vice versa, nga maramit med di kiti babae. Na duma-duma Manong Nemy di kiti haka-haka na salitaan. Saan ka nung amin nga lalaki? Dahil lalaki no awan chicks na. Ada mga ibaga kasta Manong Nemy. Oo, babamlat ta, basta sumangpot. Ada mat mga ibaga. Shoo, noon yat maaramid ti lalaki, maramid ti mat nga babae. Di kita man kindi babae dita, amo da nga asawa na napay nga makirelasyon da, anyat gapuna. Dahil naman ngamin lalaki, ada asawa na apay nga rumaman palat sa bali nga babae. Manong Nemy biyang kumatag sa ludsud iti asawa. Edwin, sudar, na problema ti eskwela? Awan ti problema kiti panang isuro. At problema ka rin kita nagtan. Nalukod na ka di. Marigadan ka din ni mama, nga mga iwan, mangudir ka dakwada no. At datang ang pagpadat trabaho. Awan ti problema ka rin kita nagtan. Ano ti problema? May panggap ti may dandanon kanyak. May dandanon nga niya. Ada ka no chicks mo. Mamati ka met. Saan ka mamati? Yan, nakarti problema ita. Ada ka di? Saan mo nga patpatsin na kita? Dumandanon ken ka? Siyak ti patsin. Saan ka gumamgamit sa baling babae? Apin ko gumamit akpelat sa baling babae, kit adda ka lang aro din. Malagip mo ka ni tinaudi nga panagkanaig ta. Di mo malagip alang. Kabuti na bayagan. Mailiw ka siguro. Mailiw ka lagayam sa bali adubala sa lunsod mo. Araw ko po naklata na kaya bagam nga mailiw ka. Tapos doon kasi nakit awanin ti salitaan. Pati siya. Mani po di na akong kayo iliw. Kasladyak batin malagip. Naman pa'y babasit pwede kita nakta. Napay nabit ubing tapay laeng. Karugrugsuan na ko ba diba? Kunada, dapat na kita senior citizen dita nga. Ore al-al daw makalagip da. Data ko makit. Nagtultuloy ko malatat kinarupsota. Myrna, adda paset ti panagbiag nga dumteng ti kinarupso. Alam mo ba't aramidin takit adda mo tin anak ta? Saan damat na nakalikaguman tinayon da? Taapay. May panggap ka dilayang ti taod ti anak. Nukasta nga. Ipariknam ti bara. Ti bagim, kin irot di kita rakop mo. Myrna, iba't patag kayo karagdan nata. Awanin ti kabatgan kanyak no deres. No di kayo. You're my family. Da kayo tiga po na tatlong trabaho. Agdintinulong ta para tinaranyag masakbayan di kita nata. Ikatamtan niyaman na panagduadong kanyak. Ikaragatak ng ikatena doon. Kahit sabi ko matawan ti maaramid. Sabi ko matawan ti mading aramid mo. Sabi ko tanuad da kas pagarikan. Baka na maaramid ko met. Edo. Myrna. Saan kapot-but ngayon? Ngam amangan ko nak no maramid ko men. No ti puso ti masaktan. Agrebelde.
Sa mo aramiden, Myrna. Saan ko aramiden o di mo aramiden? Isong ipakpakdara ko kan ka. Kad no adaman aramid mo ita. Isarte mo lain. Sakbay nga marakarak ti pamilyata. Manong Nemy imbagak dayjay nga no maaramid na ket maaramid kumet na ibagak nga maaramid ko oray met no saan kuntong aramiden. Ngem na ibagak lang barbaring kunak no isot ti pambaran na ang mga isardeng no annaman ti aramid na Manong Nemy. Kalpasan dedi nga pa nagsarita mi Manong Nemy nasapa manin nga gaw-awid iti lang makalawas. Ngem di sumuno nga lawas Manong Nemy deta maladlado manin. Baga naman nga overtime. Nagiti proyekto na ket masapul ka nga may airing pass. Gabuta ada schedule na nga pa nakaring pass. Dandanin makataway nakastoy ti mapaspasamak Manong Nemy. Nga dali kiti maidandanon kanyak at dali kiti panagatap at dapenda kiti pamatik nga talaga maarami din ti asawa. Aging ka Manong Nemy nga ti maysa nga rabii awamanen ni Edwin nakaturogen na kita anak ko. Kastamanten kini mama. Iditagring ti cellphone ko Manong Nemy. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Sige ka din Myrna? May isa nga babae Manong Nemy. Ohan, Myrna tinagang ko. Sige tayo asawa ni Edwin? Ohan, apay at masapol mo. Apay salsalod-sodem no siya ni Myrna ang asawa ni Edwin. Pag pinustahan ta, awan di tati asawa mo. Awan nga rin sampai simang pet. Api ka di? Among ka din sa ayan na? Jakla mo no, yun ito nga proyekto na ti ayan na ita. Proyekto? Tikas ito nga oras? At dapat isunit trabaho? Agaw overtime na ka no? Overtime? Overtime ko naman. Na sino ka ngamin ha? Hoy, gwardyaam di asawam. Tadidik at tiladat papapanan na. Nga mapan na rabrabawan. Na sino ka man? Tiyak mamati ka na kita nga magbagam. Pero kung mga di ka mamati. No awan di tati asawam sa dinuwartiyan na. At dahil yan di proyekto na. Proyekto. No awan di tati asawam. Ket awam met dito ayan ko. At dahil sa bali nga babae. Nyo tikit mo sa wen. Di mo ka di maawatan tikit ko sa wen, ha? Awan keng kati asawam. Awan met kanyak ni Edwin sa dinungortiyan na. Anda iti may katlo babae na. May katlo. May katlo nga babae iti biyag na. The legal, the other woman, and the another woman. Kahit mo sa wen. Ada relasyon nyo ti asawak? Ada. Medyo nabayag kami. Hindi ba kadakas? Ada ka lang roden? Mapambala sumapol ti sa bali. Takasan no? Siya ka nga legal, di mo kami among ang kwardyaan ti asawam. Siakbet nga second woman, diyan ka mo. No apay nga mapampalit sa bali. Uno kayat naman yung tirumaman. Manong Nemy, kinan-cancel ko na tangatawag. Diyak kayat, adang gantian niya man na sumarunong ibagareta nga babae. Inedap ko Manong Nemy di cellphone ko tapos saan nga makatawag. Yung sa anak mata na makaturok. Kaya talaga nga Jack makaturok. Di magunak na paniti kusina Manong Nemy. Tapos nagtemplay ti kape. Yung may nagdinanon ni mama. Di ba gayam nakaturog? Di kan sakit makaturog iha. Ganda kayo mama.
Malanglagip ko ni Bapang mo, no apik namin nga, di na kahit ti umyan dito eh. Awang ka no nagbantay ti balay tayo. Apay, nga hamon pakaturugan. Ada timawag ng babae, mama. Awan dito ni Edwin, awam kanumet kang kuana, ada kanu iti may katlo babae na. Kaya't mo asawan, di timawag kang babae, ada relasyon da ni Edwin, kasta. Kasta tinalawag, Manong. Da kasta tinalawag, mama. Kapagawatan. Iso nga, babalawan na, maapi ka nga, saan ko maugor, nga maanawat asawa. Kaano nga min dinaodi nga panagsalita yo, may panggap ka na nga banag. Nabayagan, mama. Makalawas nga, nasapa nga si Mokpet. Kalpasan din nga panagsalita mi. Yung kalpasan din, handa. Maladlado man nga gawin. Pasaresan nga gawin. Anak, no siya ti mga may isa nga mga amiri sakit talaga nga maaramid di asawang ti kasta. Kung nada nga aramid ti may isa nga tao nga talaga nga aramid na. Ngayon ni Papang mo, di mat nagararamid idi. Diyak amoy ta no adakit kadwanan ti balay. Kaya kahit na nagmay-mesa, tapos di kasta maaramid naman ti kayat na. Tada pa ila pa nagatapyo ki ni Papa. Dimit ko na yung aon pulos aramid na idi. Isungar nga kunak, baka numaaramid naman ita. Amo more laklakayanin, tilalago, numabay, no talagang maaramid na. Nasakit, mama. Akit talaga nasakit Yung pagkata saan ko napadasan di kasta. Hindi kamanwag pa lang nga, katapalapig sa ni Papangyo. Api namin nga maaramin ti lalaki ti kasta. Nga po ka naging babae. Naging babae. Ada nga tamat asawa da. Ay kaduan na ati awan. Mamano naging asawa na nga babae nga mga aramid. Mabalin siguro nga agrebelde da lang. Uno saan ka talaga nga pulida. Ti saan matamap-map na kakunada. Ngayon di mo panunutin ti agrebelde anak. Di mo padaklan ti problema. Sulbarin nyo kiti. Face to face ako na. Manong Nemy, diadda ko nito si LED ko, inopen ko man nito cellphone ko. Nakadado nga miss call, Manong Nemy. Nagrig manin. Ti manin babae, Manong Nemy, mawag kanya kita eh. Sinong batak? Hello. Ani man lang, tipay lang tibagam. Apay, di mo ka di kaya pagsalitaan ta, di mapanggap ti asawa. Agkuti ka, si ka nga legal. Siyak to pa nga other woman lang, katag problema ak. Masapol nga maamok tayan na, tapos tungpa-tungpay, pungut-pungutin, tagdamay ta nga babae na. Sika, awan ti ramid mo. Awan ti aksyon mo. Sika, pagalagal, tawan aksyon na. Anat nagan mo? Dahil ta, ti kayat ko maamuan kan ka. Mangig kan ka. Masapol nga pagkaduan ta mantuntun. Sinureta nga babae, may katlo babae ti biyag ti asawam. Lota tinagan ko. Palasang. Hindi pa nagkunam. At ako maasawak. No, at asawa ka kat pabarakpay kong mata-asawa. Apa nga nagrelasyon kat asawa kat amom nga da-asawa na. Well, love ko ni Edwin. No, anyat mariknam nga ayat kang kuha na kastakmet. Actually, andan anak mi. Masikugat. Kabulanak. Data siguro tiga po nung api nga si Mapol ti loko nga Edwin sa bali. Tamasikugat nga eh. Pilitan na kinuha di 7 months pala ti tiyang ko pilitan na kung saan ko kayat. Si Mapol ba't ti sa bali? Nasikugan na ka pa yan ti asawa. Uy, apa ipalubos mo kat adda asawa na.
Suportaran anak mo. Sa mumadlaw anak orang na ito na kang kakwarta kapata. Nagagat nga Duwang iti pamilyanan. Mangalapay lang ti makatlo ti loko. So kasama mo na palubos. Usto masikan kan siya. Duwata lang. Di mo ka rin nga. Agbalinta ka talo. Ano nga rin tirumbay nga ramitan ta? Tirumbay nga ramitan ta? Amuan ta. Ang sinunod mabahay na ita. Tanong maamuan ta. Pungot-pungutin ta. Kalbun ta. Tungpa-tungpahan ta. Sa nga mabaling nga dapay na kabingay ta. Si kakan siyak lain. Kat no ibagak nga ori si kakat. Padisyak. Tapno lang kukwak na asawak. Maramid mo. Aumpulos aksyon mo. Maramid mo nga ron. May babawang pa ita. Kat ipas ngay kunto na tiputot na kanyak. Kalpasan Manong Nemy, di ba nagsarita may kiniluta, intahil ko ti numero ti asawak. Nagring, sinungbatan na. Hello, ayan mo. On the way ako nangagawid. Nagkapuham. Sa din ako pa nagkapuhak, no saan nga ti proyekto? Sapsapulan na kanilota. Sino nga lota? Saan kan naging kunapay, Edwin? Nagamamu kami kinilota. Dandanin aganak. Dandanin na ipas ngay putot mo kayang kuwana. Apay nga naramid mo kanyak ti kastoy. Apay nga samuan na tong paltikarin kanya. Myrna, agmamanehwak. Di ka may rapin nga kasarita ti paot. Agsarita tanto dito na makadano na. Bye. Ngam saan nga siya tinapan ng ilukat, itiri daw Manong Nemy, inuray ko nga ni mama tinapan ng ilukat. Ken inlak ko tiri daw, ti silad mi Manong Nemy. Nagtugtugtug, ngam saan ko napan ilukatan. Idi mauman Manong Nemy, nagsardengan, napan siguro nagedda iti bakante nga sila. Hindi to sa anak pa nga nakaturog Manong Nemy. Numanin, danugik, ti may sangapungan ko. Danugik, tikatre. Numanin, nagarubos na kitiluak. Numanin, salutsulok na apay. Numanin, pagkurkurangan, ti babae kas kanyak. Nuapay nga maaramid, ti lalaki. Ti makirelasyon pa ilaing sa bali. Napiyak umamit no awan, ti pakaigawidan, kan pakakita. Nimpod no lagin ti ko na rin nga lutang nga masikugan ni Sona. Nasakit. Nakasaksakit, Manong Nemy. Kabigatan na, Manong Nemy. Hindi makita nagtaasawak. Mabaling ka din agsarita ta. Anil turumpeng ka pagsaritaan ta. Paglibakam? Hindi pa ilang salsalud-sudag kang saan mo pulos ng ina ko. Hindi pa ilang madmadlaw ko. No, hindi ka din pudnom kuman kanya. Nalaklakak ko mga awatan. Ngayon iti kapautan nga inululbudnak. Iti kapaut ng inulgulibanak. Iti kapautan nga sa bali nga mabay nga arakupang nga namramawam. Andahak nito'y balay nga manguruuna iti panagawid mo. Nga saan ka makaturog ka nga di ka dumteng. Adak dito nga nakangangang ururay kang ka nga da ka madgayam tirabaw ti sabali nga babay. Alam na mahal nga marik na tikas kanya kaduin.
Sabi nga sa mo, ano tong paldi ti Karim? Mabay, maramid mo, timang pasakit kanyak. Apay. Ano ti sumbat mo? Apay. Gagangay lang, ti may isang lalaki ti kasta. Gago. Nakarabram mo nga rason. Pumanaw kami kadagit anak na. Anya? Abi ko mga pumanaw kayo. Ta isang put mo ni Lota. Ta ipalubos mo? Sikat ilegal. Muanyaman ti pagkaragsa kami doon. Aramidem. Yan tangi asinagmat laeng ti family house mi. Alis to lang yakar mi dikit arwatan mi. Alis to lang nga ditat sang patak. Nga gapoy di eskwela. Nga sang petan met dikit anak ta. Nga gapoy di eskwela. Nawayakan niya mo na kahit mong harawin din, engineer. Kahit mo magisina kanyak. Tanya tinamnamayam nga ramidak. Agtalined nga asawam nga lipliputam. Saan ka din na sa set langin no Saan tan nga agasawa? Tawaran niya't araramidam tapno saan ako na magsaktan? Kanadamat adan tumat gundaway kung mga ramid kahit mong aramidin. Myrna, saan mo aramidan dita? Takapay. Si kalain, ti amo na ti mga ramid ti kasta. Ta maaramid mo, maaramid ko nga ta. Gabot ti sobra na panakasakit ko. Sobra na panakasakit ta. Maaramid ko. Myrna, pagsalitan ta nga siya ti amin. Awanin tirumping ang pagsalitan tapay. Kaputa jakbat mauray. Tiururay kan ka. Ngay bagam ko ma. Gabutamok nga sa mo nga maaramid. Saan ka di nga adaan iti basol ka nagpakawan? Ngayon saan ka nagpakawan gabuta? Hamon tong may isaruno nga ibaga iti panagkarim nga di mon aramiden. Gabot aramid mo kat aramidem tulat tamanin na tuwin. So nasasayat lahingin ng sinata. Ag sinata lahingin. Awan tinagbaling nga resulta tinagsalitahan mi ti asawak Manong Nemy. Gabatanas ka nga sumurekak mapan mga isuro. Iniagawid dak, iti kamalman na Manong Nemy, kinasalita dak na papakin ni mama. Ano nga talaga ti plano mi ti asawam, magkisina ka? Tanya tina, anya ka mga rote, naskan nga ramidak, papa, mama. Apaganas kan nga pumanaw kayo dito nga balay. E di ganito nga pumanaw kayo dito kasla inso ko mo ti kalintigam. Ilaban mo ti kalintigam. Ano turumbing nga ramidak, mama, papa. Akit kasanitam di asawa. Damagam kang kuha na. Noong napateg kayo pa ilaang ngagiina. Tano saan dahil tumatin pangrugyam tapno sumina ka king kuan. Ngayon no sang patanda kayo pailaing agad ka. Talaga nga siya pailaing tinapatpateg. Manwa kayo, umpat kayo. Idinto ta sinsunod na kita babae na dita. Di kahit ko kumamang mga ramidan na. Di pa nagpakawan kan ba nagkarina? Nasaan ang haramidan? Amo narigat ti pa nagkarina. Agsipod ta, dinanam na baka maaramid ng tumanin. Tapno saktan nakmanin. Mama, di akong kaya't adadang masaktan.
Sang gani, nga nasas nga lang nga adal legal separation, tapos nagasta. Aramidan na natin, tikay-kayat na. Taramidak man, tikay-kayat ko. Anak, oren na dama ko ng legal separation nga pagsangawan nyo at sangwanan ti abogado. Balin to pa ilang dakas, kandak kalabasol ti matang ti Diyos. Nga narunak at babae ti kinataom, si kanidihado. Sumot ko man, di mo pampanunutin nga ramidan. Saan ko pampanunutin nga ramidan, mama? Tadyak to kayat nga ramidan kan maramid. Ngem, saan ko tinggal ti pagayatan ti panawen? Narakupak met. Tao at lain met. Ano maaramid ti asawak, posible met nga maaramid ko. Manong Nemy, ti bagdaksan na saan nga simang sangpet ti asawak ti Manong Aldaw, Manong Arabi. Tinawagak ni Lota. Hello? Hello! Mrs. Legal. Sapsapulan man ti asama mala. Gamot adakan ka? At dito'y, api ko nam. Impas ngay kon ti anak pi. So nga din mabaling nga panawan. Pasensya ka na. Hanga bali ang sublin tumadlakin ka. Ento no, makuna nga malpasin ti panagdalagan ko. Ada ka ti ospital? Han, nagkapukab ti ospital ah. Kahit mo sawan, ada makalawas yun. Mano ka din ng aldaw nga awan nilakay mo dito sa danam. Makalawas ton. Kasan na kapaot na. Hana ka mapanawan si ka. Asikasuan na kami. Indong tutiyahin nyo. Dito balay. Itayan da pa ni mama. Amuda nga da asawa ni Edwin. Amuda ah. Nga mapingarot ngayong palubos da. Si Kamet. Nuwan niya pakaragsakan kaya anak da agad. Sumat pakaragsakan da. Maragragsakan da nga rin. Dadapo ko dan. Siya kami tinawa na. Nga anak da pa ni mama. Di ba kadakas? No apay nga ti inayat ko at adaanan ti asawa. Ay eto nakmat ni Edwin. Napatpatig kayo nga tangan ta kami. Depende. Tanong napatpatig kayo at ako madita. Ngayon kaputa napatpatig kam siguro. Iso nga, adda iso na sidong mi. Sabi nga di mo tawagan ngamin. Sana sungsung-batan sa cellphone na. Kahit makasalita, ada dito'y abay ko. Ob-ubain na ni baby, ni Angel. Saanin, pag-ibagang tulaingin kan kwa na. Nga niya. Awan, basta pag-ibagam to kan kwa na. Nga maramid na maramid ko, men. Sige, bye. Nasaksakit manin Manong Nemy. Sa lagid nga agul-ulbod Manong Nemy ni Lota. Handang hagpaiso iti sidong. Ada sa jay ti asawak Manong Nemy. Sakit. Imbes ko mga sulbaran ni Edwin ti problema mi. Imbes ko mga agasan na ti sakit, ti sugat ti puso. Ngam adadamat nga derderan na ti puso. Takapay, awang ka dito sa bali nga mga sikaso, iti na nga babae na kung saan nga isuna. Ininto tadamat iti sidong naganak ko ng pamilya na nga Lota. Kung napatpating ka rin na nga babae nga miti siyak, hindi na kami nga talo ka nagit anak ko. Manong Nemy san kon nga maihulo pa iti mangisuro. Tigas na nga napasamak kan mapaspasamak. Isang kapilitan Manong Nemy in file ko di bakasyon ko.
Dilakmat may gawid, Manong Nemy, amud at sitwasyon ko. Dito'y balay tinagtali na adak, Manong Nemy, asal salud-suden, dagit anak ko. No anyat mapaspasamak, apay nga nabayagan nga saan nga nagawid, ti ama na. Naging ka nagring ti cellphone ko, Manong Nemy. Saan nga nakapunbok? Sinong bata? Hello? Hello? Mrs. Awang ka diti among aramid ng aksyon kontra ti asawam? Tapno nagasta kat panawan na dyan galuta? Sino ka? Siyak ni Olive. Sino nga Olive? Ti sabali pa yung babae ti asawam. Diyos ko ya. Ket. Api ka na dyan maratatan nga lutat ayan na. Api ka saan nga may dito ayan ko. Kasi ka, mo ka di problema, di mo ka di kahit mapagawin din di asawam. Api nga may relasyon ka kenkwa na. Kada mo nga asawa na. Iba't patid ko. Kaning karina nga panaawan na kay kano. Kadyak ka din na anak. Namati ka man. Saan nga mabaling nga baybay anak? 5 nga bulan ti sikog ko. Oh my God. No amok la kumakas ta ti klase na ito nga tao nga nag-asawa at jakla ko man nag-asawa kan kuhan. Kinun ko nak Manong Nemy. Diyak pa yan nang nangignuan niya si Marsarunong imbagbaga data nga ulib. Nagkakapsutak Manong Nemy ang lulukan tirik na. Maglagi din tada ni Mama, Manong Nemy, magpatpatabker, makatibay kanya. Anak, panubok dito eh. Panubok? Amok ka kabaylam. Agpaktibkar ka. Panubok mo no panusa. Dada ka di basol mo tapno madusa ka. Saan ka di nga panusa rito? Apa nga mapasama ka nagtigas ni Mama? Apay. Panubok na ron. No kasano ti kinatibker. Ti ayan-ayat joy ti asawa mo. Saan nga natibker, Mama? Tanagbalimat nga narokop ti asawak. Saan lang nga may mesa no tikit 2. Naipas nga yan di mo naputot na sa bali nga babae din to ta. Dumakdak kilmat ti putot na. Itityan di sa bali pa nga babae ti biyag na. Apay nga nakiasawa ak tigas kain ko na Mama. Apay. Nagring manin ti cellphone ko Manong Nemy kadagita nga kabarak kapigsak ng sagsagaba. Saan manin nga nakapunbok? Sa bali ka di manin dito nga chicks ti asawak nga magsapsabol ken kuana. Nga lalaki ti simong bat. Sino ka? Ni Romel. Romel? Ni Architect Romel. Sige gayam, Architect, kumusta kan? Manumat ti putot mo. Sino ti naasawa mat lang? Mani po di napaay kan. Kahit na kaumapi awisin ni kasar kami kani Edwin. Di na kamatan, di mo amutihan mo. Nakatawag ka man. Kumusta? Myrna. Okay lang. Okay lang? Ulubodem lang tabagin. Ha? Saan nga okay, kabuta? Nuwan at mapaspasamak ka na kayo. Amok amin. Sinubsubaybayak ti kasasadyo ti asawa. Sanak ni Madayo. Adak lang ti asideg. Ngayon saan nakla makit-kita. Ta sana nagpagpakita ka na kayo. Amom ti mapaspasamak, amo.
Kaya na mamukpay na kiti tuwa babae ti biyak ti asawa. Nasakit sa gani. Nasakit. Nagbiduta ka ng pili ka na Edwin. No amok la ko ma. No amok la ko ma. Di ka siya ko ba't pinilim. Kasta rin tibiyag, Myrna. Napakadibkar ka. Sikat legal nga asawa ni engineer. Iso nga, saan ka nga basta agtalikap-kap? No amom no sa dinut ayan, ti asawam, mapangka. Pagawidam ti asawam, ada ka rin tagam. No nas ka ng guyod-guyod, aramidam. Malaksid lang natungpain na ka ng guyodam. Romel, maasyanak ka. Isong isusuro ka niya ti Romel nga ramidem. Saan ka basta agkugot dita? No sa dinut ayan, ti asawa mapangka. Iyawid mo. Agbalinak nga. No nas ka nagbalin ka anaker. Amom no amin no maminsan no aping amin agaramid ti may sa lalaki. Gabutan naman na nga diya babae kad awantaan yaman na aramiden. Kasta ka. Abi nga nas ka nga kukot ka? Abi nga nas ka nga dakalatang agsangsangin ang agsagsagaba? Abi nga awan pulos na aramidem nga addang? No awan ti aramidem nga addang, kahit nga asawan, nga daddang aramiden diya asawam ti kasyahay. Gapatamayat ka madlata. Ipakitam. Nga damit laban mo. Ipakat mo ti kalintagam. Myrna. Tapno saan kang talinad nga kakaasi. Tapno jakmat maas asya na kanayon ken ka. Manong Nemy kaslakla na addaan tinamnama. Huwag ngamat ngagpeso. Apay lata nagpupupuhak dito balay. Apay nga awan ti aksyon nga ramideg. Manong Nemy sana ka nagpakada ka na mamaki ni Papa. Napana ka mismo iti balay daluta. Talis tumad lang tuntunin Manong Nemy. Nakitak dito'y ti kutse ti asawak Manong Nemy. May isang alakay ti nangilukat iti gate. Asinot masapulyo, ti asawak ko matata. Ni Edwin, ada dito'y. Gabot ada ti kutse natin. Ti asawak ti masapul ko. Mabaling ka di nga patanunan dat. Ay, saan ka nga dumanon ta? Dialatan asawam ti parwarek. Naguray kiti gate Manong Nemy. Hindi ta makita ko na nga rimbar ti asawak. Tinurong na ti kutsena. Nagsublim ti lakay Manong Nemy ti gate. Linokatan nan. Ay, uray mo nga makarwar di kutse di asawam tag agkalugang kayon. Tata. Bagman ta umay mo sukunin. Pag-awawiden mi ang Kaman na mo. Di mo mat ngamin may sukunan. Siguro, isong sa nga gawid. Nagsarding tikot sa Manong Nemy. Noong pa'y adda, iti uneg tikot sa ti asawak, iming kaligatan ng linoktan, tiri daw tikot sa iti batog na. Hindi makasiday ka. Hindi malaturuayim. Glukan ka. Unang bati ka? Unang aglugan at sa balik? Aglugan kan. Di ba iawid na kon? Umay na kanusukunan. Kastat ko na ti ama ni Lota. Aglugan kan. Tapno agsublikan tumanin dito'y.
Nung kailo ko doon putot ko. Aglugan kan. Kadadunay di kita tao. Mabaing ka. Mabaing ka kadig ni tao. Masawan da. Nga umay na kan sinukon ti asawa. Aglugan kan. Sweetheart. Sweetheart tarupa mo. Naglugan ako Manong Nemy kat kabayat ng nagtartaray ti kotse. Iti uneg. Iti abay na mismo Manong Nemy. Intuli ko dito iti nagsangit ka na ganugog. Nakaslakayat ko amin, kaslakayat kong ibuwang amin ng tiluang adda, anabati pa'y kanya. Hirap-rapin naman Manong Nemy nga papurusan ti bukod ko. Ti bukod ko. Stunan. Baam. Bayam, palubos na naklay nagsangit. Di mo lapdan di ba nagsangit ko? Tababayan di kasto yung nagsangit ko katrumuar ti sakit nga marikriknak. Wala pulos kami ti mauray ko ken ka. I'm sorry. I'm sorry, sweetheart. Please forgive me. Nabayagan nga oraik na kita nga balikas mo, ay doin. Kaslawan pulos na mo mapanagpakawan kan sa mo kaya't kay sardig na raramidem. So nga I'm sorry. Saan kong ito nga ramidem? I'm very sorry, sir. Adadan nga inulit na nagitama nung Nemy panagpakawan kan panagkarina. Idi tadda kami nito balay nga inarakop na kinairo. Imarakop akmat Manong Nemy nga nang imudumod ti rupak iti barokong na dito yung intuloy ko tinagsangsagi. Nakasagsakit na ito naramid mo. Nakasagsakit na ito. Nakasagsakit. Sa kontol na ramitan, sweetheart. Sino tinapat-patag? Na kami ka na kita anak tawon, no na dyan nga lotak hindi anak mo keng kuwana. Awanan ti sa bali kapatgan, no saan na kayo, sweetheart? Da kay lain. Kit ni Olive. Nasigwag kampayan ni Olive. Sorry. I'm very sorry. Ikalikan ka. Gabot at putot ko na kuhada. Pasensya ka na suportarak dagiti putot ko. It's okay. Nagagat akmet. Nagagat ka pati agbabae. Nag-intrapin po ba yun nga kinagagat inraman mo. Nga nagagat ka pa yung nagbabae. Nagputot sa bali. Kapag na nagpalaygat ako, napangkagat din pimutot ito sa bali. Di na ako maparitan hindi nagpalaygat. Kahit ko ado nga putot ko nung kuma. Tapos nagtuloy kuma. Siya kumamit lang tinaggapuan. Iti may kapat, ken may kalimang kaputot mo. Kuma. Di ka matan na atipay, di nga naglaykit. Kituan kuma. 5 dagiti putot ko. Kumakit si kaamin akin anak ka na kuhana. Impas nga imati sa bali nga babae. Imsa nga bali, sweetheart. Promise. Ikanak ti maudi akong daway. Sa anak to na makirelasyon sa bali nga babae. Si kantulayan ang tara ko pagkanagkag. Si kalaingan. Ngayon palubusan na kamang suportar ka na ginagawa putot ko. No pasuportaran na. Manong Nemy saan nga namin pinsan nga naagasan ti sugat iti puso. Gabutay ka talaga, iti gundaway, ti asawa ka mga ipanagnag iti amin. Norumwar, kat agawid, kasla ididamo Manong Nemy na sapang agawawid. Nakarigita agundaway, kat amunang natulungan, di kita anak na,
Uno anak mi Manong Nemy, kadagiti problema da iti eskwela. Nasaan lang ang sisya ko. Managragsakan na iti talong anak ko Manong Nemy, takanayon nga da amasapa ti amada. Ngam ti makadakas Manong Nemy. Tawag-tawagan da, dagiti duwa ang babae. Niluta. Hello? Hello? Abi nga di mo palubusan ti asawa mo, may magsurukar ka na kami, ha? Saan ko man nga igaw-aw gida? Ape, di hangan dumagas dita? Nung gapo ito yung trabaho na? Saan nga dumagas? O, rin, kumamalang 30 minutos kakanda na dito eh. Di naman lang dumagas. Pasensya kan, Luta. Gabuto na nagbalilan nga loyal kanyang ti asawa. Saan nga mabalin? Nunas kin mo umayk dita, kaduak ta anak ko. Tapno, umaykam dita. Tapnoan niya. Tapno, ilay mo mati, amat anak ko. Umay ka dito yung kaarakoman ti asawa. Madasem, baga parparik tarupa. Taamom ka di maten. Amom ka di maten nga iparit asawa. Lapadasem nagturad ka no umay ka mismo dito balay ko. Ha? Kat makita ka arakopan ti asawa. Ano ito naman nga ramidek. Mga numaparpar ko talaga tarupam. Kuamit na. Myrna, please. Ano ti please nga magbaga. Palubusan mat ate asawa nga dumagasag paminsan dito ayan mi. Saan nga mabalin? Di ka mat agim imot Saan nga mabalin? Oy, adakalin tagak, gabot adamat putot na kanyak. No suportar, mabalin na nga ited. Ngam saan nga personal nga ited. Hindi ko mamualaan dito eh. Uno pa alam. Sumublat tumet Manong Nemy ni Olive. Hello? Olive? Myrna. Pag mamut asawa, mamay na kami bistain iti anak na. Tapay. Adan na kami anak mo, tapno kailiw na kumatama na. Muna sikat mailiw. Mailiwak kan ko hanay. Mabaling ka din, mabalinin. Gaga. Saan nakantong umay sa gidin ng ti asawak? Kabuta nagkari kanyak. Tapadasan ng aramiden. Suportaran na taputon na kang kahalawan. Awan ti problema. Ngayon nagsubli kang kati asawak. Saan to mapasamak? Alamat din, sa mukha ng ipapaidam. Apin kami nga, adalang haro doon asawa ti asawak. Isupalat kalikagumyo. Wala sa bali lalakid tan. Sumati ko na naging parents ko ang saan ka pagaga. Umanayin din na misang napututan na katada asawa na. Sumabol ka din lalaki yung maging kasarken ka. Tapos dan mga mangkudkud ti anyamang nga nabuduken ka. Manong Nemy, kasalasaan ko nga mo, ngibaga kumadigijay. Buwan, gusto gahan ti ko na ni Romel Manong Nemy. Pagbalinak ba't ti bagik, nga lumaban, palaban. Tapno jaklat ng kasla, agbalinak kang kanayong napakumbaba, kan manakman. At ang nagigundawin Manong Nemy akasapulan nga ti may isang mabay na narurti kas kanyak na makaaramid iti may kaniwas ti asawak. Ngagbalin na kanatid ka. Amok ti lumaban. Amok mo tagbalin nga bastos. Naman pa'y naulit-ulit Manong Nemy idi nga naman yung tawagan dak dagiti duwa nga babay nga ipagpakaasida nga iduron ko kano ti asawak nga mapandadagasan ida, iliwan. Naging ka si Mardeng damat lang, Manong. Tasaan da siguro nga maurayan nga talaga ngagsubli ka dakwada ti asawa. Tanagbalinan nga talaga nga loyal ti asawa kanya kada kami ngagiinan. Kat no kasta Manong Nemy nga mailit itong galmay sa kada kami sila bumarbari ni ayat. Kat salud-sudok kang kuhanan o kalpasan ti amin. Di ka mailiw ka takwada? Sino? Daluta ka ni Olive. Saan, sweetheart? Doon na mailiwak man. Agawid aklangan na masapa dito eh. Tawan sa baling harakupin no sana sika. Napimpitas ka nga amang ang misuda.
Loko. Man talaga. Hamo pa nakita ni Lota, di ba? Haampay. Ori no olive. Haampay. Oh. Di iso nga napimpindas kami suda. Tiyan mo. Abing arga tinupto pamida. Gabot among ang kalikagom da. Gagahangin mo ta. Lalaki da tao. Palubusak mo ta. Napaida maklaw na yun. Ang pakpakaasi ti may isang babae. Kahit no, adaman na nagpakpakaasi da ta. Ha, engineer? Saan doon si Dad? Amukon ti madi a resultana. Kahit di ka kailiw di kiti putot mo. Madaman di kita anak mo. Siyempre, no dumawat na suporta. Itad ko kada pada. Imtsa ka mo. Aw mo ten. Di na mo ten dumawat. Manong Nemy nabayag idin. Awanin na pulos ti damag amadi kontra iti asawa. Nagbalinan na talaga nga luyal. No pa adari giti kundaway, amada daw nga gawid nga mamatiak nga saan nga kaputi babain. Kabuto nagtalida na talaga luyal ti amin. Di mo maaramid. At pagpatinggan ti amin, sweetheart. Saan ka maramid? O rin ang dagpagpakaasi mo nin? Isnabert. Amam, saan nga awan ti maaramid ti sa babae no hangkay ti lalaki. Kastagmet ti lalaki, awan ti mapasamak no saan nga kayat ti babae. So nga ti pagtanagan. Awan gayam, kumusta ka no? Sunag mo na. Ni Romel, ni architect. Pagpakumustahan na. Nagkita kami na minsan. Naglapsat ni misis na siya. Talumad na kitiputot na. Kasader ni Junior, di inauna. Nga anak na. Kahit mo sawan, kalpasan dedi. Si marunumot nga nag-asawa. Kahit nagbaling ka nung nga nasingpet siya. Kinapod nun na, Edwin, iso ti may sana nakatulong kanya. Inaramat niya po Diyos. Tapno amok taramitek. Anya tikit mo sawin. Isot nang ibaga kanya, di. Nga lumabanak. Nga umay kasukunin. Nga ipakitak. Nga talagang amok nga ilaban ti kalindagak. Kunaklan no tinawagan na kaidi, tap ni baga na ko mga agsinubyanan kayo. Ano nga sinubyanan? Katawa mo ti relasyon mi. Si kamot. Anti kahit ko asawa na kat. Ibaga na ko balsam mo dya asawa, magtuyak. Alan, ay-ayatenka pa lang. Baka ko na ko sa bari ni Roel. Amom, kahit ko kung amok lang ko makastoy. So, kumat kinayat? Di yung kakingguan na. Sinahit. Pasis-pas. Sika talaga tinikari para kanya. Kit nasubok ta relasyon ta. Tap nalikas ta kita. Agbalingan na lang ta. No narukupak kumamet. Ampay kuma. Doon nga jak kumamat aramidan tinaramid mo. Ngaman niya kumat resulta na ita. No inaramid kumat. No sana kalimaban. Bakit gana ita? Putot kumat sa baling babae. Manong Nemy, kasla idikal man laeng di kiti pasamak. Ngem ti agdama? Ada amin ang asawa di kiti anak ni. Senior citizen kami matan iti asawak Manong Nemy. Nagretiro pa din Manong Nemy iti trabaho na. Talaban no kanon. Oray ta, ni Junior, isot ng tawid Manong Nemy, iti kinainhinyero na. Retiro akmatan nga maestra, Manong Nemy. Agap-abuk ko kami niti asawa. Idin to, tanabayag matan na pimusay, dapapakin ni Mama, Manong Nemy, tanakita da, anta kami, nga anak da, ti pamilyami, kahit natalged da, anaragsak ka na ornos kami. Dahito nga ron, Manong Nemy, ti pagkasarita, agdagaman ang unay, ti anos mo,
nga nangurnos ka ng basa, kalpasan ngayon naging patulod kang ka. Kahit sabi ko tadamad na kita'y adal balaag kan pagsarmingan ti biyag nga naibati dito pagkasalita. Ti may sa babae kas kanyak, sang kaya basta agdalikap-kap no adama ding aramid ti asawa. Sang adakes nagbali nga nager no adalakit kalintagam. Aramidan ka no ti arlaki iti agaramid no kaslaawan pulos ti aksyon ti babae. Kasla na tay mayat na kayat na lata iti anyaman nga ramid ti lalaki. Ti babae masapul mo't nga lumaban na naruna no isunat at daan iti kalintagan. Tuoy nga rod agyaman nga listeners kan viewers mo, Myrna. Thank you, Ma'am Myrna. Ayan, ni Myrna, may isang retired teacher. Kaya nagsurat ka na tayo. Nang itaklin mat ka na ito apakasaritaan da iti pamilyada.